Khasni bumung ka sumon আমাকে borok tak ga yongla small tabor yang butha ada nai itu di yongla khubde ko yongla tabor butha lai nai di inka bani pure sampai sampai ye abo inka se yongla khuglai tongo inka ama amani bumung inka boron ama ka tak ama bo tak khuglai mane nai di boron ketama tabor khuli tongo bo yongla bahan sanai hai besek srangjak tini tongthok man din bani inka seng tabok tei sarsani yagolo inka sungui chagai akon phunuknai bo hingke ang terasa masuk holo bono terasa tuh masuk yongla holo bahan canggo sai mani singmani bo sago chini angka omahai keji thya mama chini ang keji tahu di 500 sini 600 rok keji masuk noni ang nai mathogo bono ini mangala nanti rok tini rong wicharo ka nugui hingke makan mon yongla butui di port jorago yang hingi rong nai tongdi bahas soya itu kada mani yongla kalau butui jaga nyai jo yang tabo lama yang amake lama yongla bahan tabo masuk nurano deh phunugano masuk le nai yongla bahan ke amake yongla bahan risuang do piaj boiler hai kasih butui nombai kha kita hingke masuk ke bonirok tem sungguh nok sana sungai ni hingke ba boro bai malai oke phedi comment khlai phedi oke yang ani lama betul ani video sajak ko like yang lama khlai di betul share juga khlai di jotono hambai joto sini tabo banyak yang boro lama hor betul musungi tongo hor musung mani pore ke le thog di desi boleh sumdera ama hating ro dogoi ini bati thaisan karai go se box sagi sungsine desi boro nai boleh tongdi ama ni hara ka thog tisa churo ja ka tisa bahan thoro de ro ka yang tabo le tete box abai ya khane tahu borok gam sama tabok yang ke horong musujak hi mosorokha horong yongla bahan to rokha fast mono hingke tabo mosorokha tabu mosorogoi sungai hingke hi tabok cengi tong ayo pengui akoi sungui charogan borok nadi mono hingke ang borok wasungoi pengnai hingo ang karai go sungdi karai sungokha hingke tabo call di hingke call no nai mani naidi bahe call nai bo hi call mosorokha tahu yang lah ang bahan waisa rokha baisi thog rogoi mosorogoi horo box sani call songnai nadi samani call ya borok hingke tabo call laikha nadi tabo tei salsake borok mumbai khe chalai chagui akon phunuknai hingke borok ni chamung rok chalai khe bo light khlai dijak sotoi rogo ya de sekarang sih kalau nyari hotel mana Nah, awal awal sabi sabi lah. Ini sabi jurung. ada sekarang